بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. Абдулла айтгъан тюркюге гёре бир-эки зат айтып къойсам, арив болур деп эсиме геле. Намаз бек, намаз деп айтагъан зат бусурмангъа бек агьамиятлы зат, биринчи. Нечик агьамиятлы зат? Аллагьу Таала, гёресен, муна Абдулла гьажи айтагъанлай, тюркню ичинде эсгерди. Аллагь берген савгъат деп. Пайхаммар алайгьиссалам миъражгъа гётерип, Аллагь оьзюню янына чыгъарып, бир пайхаммаргъа да этмеген абурун этип, савгъат этип берген зат беш намаз деп айтагъан. Беш намаз къурулгъан зат не затдыр? Етти де къат кёклени ичинде малайиклер бар. Бириси эретургъан кюйде «Аллагьу акбар» деп тура. Бириси энкейип шугъар «Субгьана раббиял азим» деп тура. Бириси башын «Субгьана раббиял аъла» деп тура. Гьар малайиклени кёкдеги оьзюню этеген ибадаты бар. Даим шо бир къайда булан туруп, къыямат гюн болгъунча шо кюйде туражакъ дей. Пайхаммар алайгьиссалам кёкге чыгъагъан заманда шо малайиклени гёрюп, Аллагьгъа ибадат этеген, Аллагьгъа къуллукъ этеген, ажайыпли гёрюп, дамагъы чыкъгъан деп айта. Аллагьу Таала оьзю къурмаса буну, нечик болагъанны биле де болагъан тюгюл чю бу. Пайхаммар алайгьиссалам чакъыргъан, гьар кёкден геле-геле этип малайиклени гёрген о. Гёрген заманда, этеген ибадатдан дамагъы чыкъгъан заманда Аллагьгъа айтды дей: «Не арив ибадат эте малайиклер», — деп айтды дей. Аллагьу Таала бу гелгенче гьазир этип, беш намазны топлап, къоллап, гьап-гьазир этип болгъан. Аллагьу Таала айтды дей: «Мен сагъа бир арив савгъат этейим, мен яратгъан 124 де минг пайхаммаргъа этмеген савгъатны», — деп айтды дей. О заманда Расулуллагь сююндю деп айта. «Бир пайхаммаргъа да этмеген зат магъа не зат экен о?» — деп айтды. «Сен гелеген заманда шунда ёлда етти къат кёкден гётерилдинг Жабрайыл малайик булан. Гелеген заманда бары да малайиклер гелсе, дамагъынг чыкъды. Шоланы сен шунда етишгенче мени ягъыма, мен шоланы топлап сагъа намаз этип онгаргъандым», — деп айтды дей. Гьали шо биз этеген эки ракаат намаз, етти къат кёклени ичинде нечакъы малайик бола, Аллагь билсе тюгюл, ону савабын бирев де билмей дей санавун. Шонча малайик этеген савапны бере деп айта эки ракаат намаз къылгъан адам. Эки ракаат намаз къылмайгъан адам шончакъы савапдан да къутулгъан адамдыр деп айта. О саялы намаз деп айтагъан зат ислам динде биринчи ерде токътайгъан зат. Намазы адамны болмаса, валлагьи, биллагьи, Аллагь булан ант этемен, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадислери токъташгъан, бир адамны этген оьзге амалларына къарамажакъ дей къыямат гюн. Биринчи зат намазгъа къаражакъ дей. Озокъда, бизин арабызда къайсы юртда болса да, намаз этмеген адам болса да, жумагъа бармайгъан адам болса да, Аллагьгъа инанамысан десе, о инанмайман деп айтмай. Аллагьгъа инана о. Тек пасыкъ адам о, намаз къылмай, ораза тутмай, жумагъа бармай. О адамгъа капир деп айтмай ярамай, о адамгъа ярай пасыкъ деп айтмагъа. Эринеген адам дей о адам. О адамны иши бек яман бузукъ. Неге бузукъ бола? Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала деп айта, капир адамланы да, пасыкъ адамланы да, шо эринип этмей тургъан адамланы да жагьаннемни лап тюбюндеги къатлавуна салажакъ дей, бек яллайгъан ерине. Мисал учун, къазанны уьстюндеги сувдан эсе, уьстюндеги сувдан эсе, къазанны тюбюне от бек тиегенде йимик, лап тюпдеги жагьаннемники бек яллажакъ деп айта оту. Шолай ерлеге салажакъ деп айта капир адамны да, намаз этмеген пасыкъ адамны да. Шолай Аллагьу Таала бизге шу беш де намаз берген савгъат, шу Пайхаммар алайгьиссалам намазны алып, Аллагьу Таала йибереген заманда къайтарып уьюне айтгъан дей: «Эй Мугьаммад, — деп айтды дей, — мен сагъа савгъат этип, мен бек сыйлагъан затны бере тураман, амма сени умметингде адамлар шогъар хыянат болмасын», — деп айтды дей. «Вёреси зая этип къоймасын мен берген намазны», — деп айтды дей. Намаз къылмагъан адам женнетни умут этмесин деп айта. Женнетден умут уьзмесин деп айта. Оьзю олай адам, бусурман адам, оьзю намаз да къылагъан, ораза тутагъан, жумагъа да барагъан, яхшы затланы этеген, кёп гюнагьланы этеген адам женнетден умут уьзмесин деп айта. Аллагьны рагьмусу деп айта о женнетге умут этмек. Нечакъы биз гюнагьланы есин бусакъ да, биз даим: «Аллагь, сен магъа женнетни рызкъы эт гьари, Аллагь, жагьаннем отундан мени сакъла гьари, Аллагь», — деп дуа этип турма тарыкъбыз деп айта. Мен кёп гюнагьлар этгенмен, ашагъанман, ичгенмен, урлагъанман, яман зат этип тургъанман, менден Аллагь гечеми деп айтып, Аллагьны рагьмусундан уьзюлмек лап уллу гюнагьланы бириси деп айта. Аллагьны рагьмусундан уьзюлмеге ярамай адамгъа. Намаз деп айтагъан заман биз енгил гёрюп къоябыз. Ай, тёлеп этип къоябыз. Андан сонг этмей къоябыз, хыйлы замандан сонг. Къарт болгъан заман тёлеме башлап беребиз. Валлагьи, биллагьи, оьлмей, намазны къылмай чыгъып гетгенден дюньяда тёлемек де яхшыдыр деп айтып эсиме геле. Неге тюгюл эсе, намазлыгъы юреги сама баражакъ намазгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, эки ракаат намаз къылагъан заман деп айта адам, намазны ичинде адам къол байлайгъан заманда, мен ният этдим эки ракаат эртен намаз къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп, шу Шу Аллагьны уьйретеген Аллагьу акбар деген сёзню айтагъан заманда деп айта. Аллагьу Таала айта дей малайиклеге: «Эй мени малайиклерим, инбашда токътагъан, шу адамны, къулумну уьстюндеги бары да гюнагьланы тайдыр», — деп айтар дей. О заманда адам Аллагьу акбар деп къолларын гётерген заманда малайиклер, кирамин китабин деп айтагъан эки де малайик, бары да гюнагьларын тайдырар деп айта, тептерлер дей. Аллагьу акбар деп гирген заманда деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Калимату Аллагьу акбар хайрун минад дунья ва ма фигьа», — дей. Аллагьу акбар деп айтагъан сёз савлай дюньяны ичиндеги малны Аллагь сагъа берип къойса, шо малны да сен, бары да байлыкъны садагъа этсенг де, шо Аллагьу акбар деп айтагъан сёзге етишмес савабы деп айта. Шунчакъы савап болагъан зат бир Аллагьу акбар деп намазгъа гирген заманда, ичине алгьам охугъанда, суждагъа баргъанда, рукугъа баргъан заманда чы айтмай да къояман болагъан савапларын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къыямат гюн болгъан заманда магъа лап да къыйынлы болагъан мени умметимдеги адамлар, — деп айта, — жагьаннемден чыгъармагъа намаз къылмайгъан адамлар», — деп айта. Оьзю дюньяда турагъан заманда оьзю енгилип: «Валлагь, мени яратгъан Аллагь бар, Аллагьны буйругъу да бар, шолай магъа намаз къыл деп айтгъан, ораза тут деп айтгъан». Шуланы этмеген заманда Аллагьу Таала бир затына да къарамай ташлагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам огъар заступаться этип болмажакъ деп айта. Огъар шапаат этмеге къыйын болажакъ деп айта. Неге? О Аллагьгъа иелмеген, намаз къылмагъан о. О саялы айтар дей: «Ону къой жагьаннем ичине», — деп айтар дей. Гьали ойлашып къарайыкъ, къардашларым. Биз оьзюбюз машин айдап тургъан адамларбыз, барыбыз да. Къайсыбыз машин айдай бусакъ да, уьй тиге бусакъ да, уьстюбюзге опуракъ ала бусакъ да, яхшы опуракъ алма къарайбыз. Оригинал деп айтабыз, яхшысын берели деп айтабыз, нечакъы багьа буса да. Биз уьстюбюзге аз заман гийген затгъа яда машинге салгъан запчастьны яхшысын алма къарайбыз. Амма дюньяда турагъан заманда биз аз затлагъа алданып, биз ахыратыбызны сатып къоябыз индемей. 70 йыл, 80 йыл, 90 йыл, 100 йыл яшагъан адамлар бар. Къарагъыз интернетлеге бу сагьат. Ичме суву ёкъ экенге жабаргъа гьайванлар сийген сийни ичеген яшлар бар. Адамлар бар, ашама аш-сав ёкъ экенге от ашайгъан адамлар бар ачлыкъгъа. Къарагъыз, къардашларым, биз нечакъы арив эркинликде яшайбыз. Биз чи булай алгъан заман женнетни ичиндебиз. Бизин Дагъыстанда дав ёкъ, питне ёкъ, бир зат ёкъ. Ашайбыз сюйген кюйде, сюйген кюйде гийинебиз. Амма намазгъа да хантав болсакъ, не бола бизин ишибиз? Къыямат гюн болгъан заман Аллагьу Таала Сират кёпюрню къургъан заманда деп айта, Сират кёпюрню уьстюне тел тартажакъ дей, тел. Телни маънасы не затдыр? Тел деген заман къылыч тел тартып къоймай онда. Уллу эркин кёпюр болажакъ дей, Сират кёпюр. Тюбюнде жагьаннем болажакъ дей, яллайгъан. Уьстюнде эркин кёпюр болса да, шо кёпюрде барагъан заманда деп айта, шо кёпюрню уьстюндеги тел деп айта тартылгъан къылычдан итти болажакъ, къомузну къылындан да назик болажакъ деп айта. Олай назик болагъан зат тюгюл о, къыйын болажакъ деген маъна. Шо кёпюрде юрюген заманда кёпюрню узунлугъу деп айта 50 000 йыллыкъ ёллу деп айта. Гьар ерде токътайгъан етти суал бар. Биринчи суалы намаздыр, къардашларым. Биринчи адам намаз къылмагъан буса, намаз этмеген буса, шо адам жагьаннемге тюшюп къалажакъ дей, еринде къалып къалажакъ дей. Намаз къылгъан буса, намазларындан чыгъажакъ дей оьтюп, андан сонг гетежек дей башгъасына, башгъасына, олай эте туруп чыгъажакъ деп айта. Лап артдагъына баргъан заманда ата-анасын рази этген экенине къаражакъ дей Аллагьу Таала. Намаз да этген бусанг, ораза да тутгъан бусанг, жумагъа да баргъан, этген бусанг да, ата-анангны рази этмеген бусанг, лап артда да Аллагьу Таала жагьаннемге ташлажакъ деп айта. Бизге чи Аллагьу Таала не гьакъ бермеген? Аз затлар, къардашларым, шо етти затлар не зат экенин билип биз, бёз затланы, борч затланы да билип, шуланы этип турайыкъ, шуланы кютейик. Амма мен гюнагьгъа тюшюп къалгъан заип къулладырман, Аллагь менден гечип къоякъар деп айтып дуа этип турсакъ, ондан яхшы зат боламы, къардашларым? Къарагъыз, бизге къоркъма тарыкъ. Биз ятып гече юхлайгъан заманда бизин ишибиз битди. Гече юхлагъан адам да бир деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьлген адам да бирдир деп айтгъан. Нече адамлар бар, оьзю гёзю ачылмай ятгъан ерде, юхлагъан ерде оьлюп къалагъан. Нече адамлар бар, олтургъан креслосунда дуванда оьлюп къалагъан. Олтургъан еринде оьлюп къалагъан, намазы ичинде оьлюп къалагъан адамлар. О саялы бизге хантав болма ярамай, къардашларым. Валлагьи, биллагьи, ант этип айтаман Аллагь булан. Бугюн Аллагьу Таала бизге рагьму этип сав къойгъан буса бизин, Аллагьу Таала бизге рагьмусун бирдагъы этеген. Неге, бугюн эс тапсын биз деп. Аллагьу Таала бугюн биз эс тапмасакъ, дагъы гюнге бизин къоймай къоймагъа да бола. Неге, тюнегюн пасат турдукъ биз, амма бугюн биз хантав тюгюлбюз. Бизге насигьат этегенлер бар, айтагъанлар бар, этдиртегенлер бар, гёрсетегенлер бар этип. Биз бугюн хантав болуп къалсакъ, валлагьи, биллагьи, тангалагъа биз чыкъмай къалмагъа болабыз. Намаз не затдыр? Гьали кёбюсю адамлар бола: «Мен яман ишим бар, онда боламан, мен ахшам гелген тёлеп къояман», — деп айта. Этмегиз, къардашларым. Валлагьи, биллагьи, яллайгъан ол ичинде туруп ишлейген бирев де ёкъ. Амма намаз этип болмайгъан гиши де болмай. Иш деп айтагъан зат ялгъан. Ким айта буса да, иш болмай, ялгъан, намаз этип болмайгъан 2 минут. Адам оьзюне багьана таба, этме сюймей. Биз де ишлегенбиз, бары да халкъ да ишлеген. Амма намаз оьтгермегенбиз бир заманда да. Шолай болма тарыкъ бусурман адам. Неге болма тарыкъ? Неге тюгюл Аллагьу Таала Къуранда бетлеген: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون». صدق الله العظيم. Адаршай болсун олай адамлагъа деп айта. Оьзлер намазларын заманындан чыгъарып, оьтгерип этеген адамлагъа дей. Намаз этмеген адамлагъа деп айтмай. Намазны эте, заманындан чыгъарып, бир якъгъа экинни намазын тюшге тарта, яда экинни намазын маркачагъа тартып этеген адамлар, тёлеп этеген адамлар. Адаршай болсун олай адамлагъа деп айта. Бир де намаз къылмагъан адамгъа Аллагьу Таала бир азап бере буса, намазны этме де эте туруп, заманындан чыгъарып этген адамгъа эки къабат бережек деп айта. Бир намазны заманындан чыгъарып, башгъа намазда тёлеп этсе, уьзюрсюз адам. Уьзюрсюз болмайгъан кюйде. Уьзюрю не затдыр? Адам эсден тайып къала къагъыланып. Яда бир аврутуп, бир затда бир паралич болуп къала. Билмей намаз не зат экенни, англаву ёкъ. Шолай адамдан тая о борч. О оьзю айыкъгъан заман этежек. Амма биз бола туруп намазны, бир намазны бир намазгъа чыгъарсакъ, не айтгъан бизге? Бир намазны заманындан чыгъарып этген саялы деп айта, къыямат гюн болгъан заман 70 йыл туражакъ дей азапда бир намаз саялы. Гьали ойлашып къарайыкъ биз. 10 йыл намаз къылмасакъ, 20 йыл, 50 йыл, оьмюрюнде намаз къылмай тургъан адамгъа не болажакъ ону иши? Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валлагьи, биллагьи, оразадан къутулма имканлыкъ бар. Закатдан къутулма имканлыкъ бар. Гьаждан къутулма имканлыкъ бар. Амма намаздан ёкъ. Нечик ёкъ? Закат чыгъарма 40 гьайваны кимники бар? 30 гьайваны кимники бар? Яда 40 малы кимники бар? Кимники буса болмай. Яда уллу байлыгъы болмай. О закатдан къутулуп къала. Гьажгъа бармаса, бугюн 200 минг манат акъчасы болмаса, о адам борчдан къутулуп къала. О къутулуп къала азан. Адам ашкъазаны авруй буса яда ораза тутуп болмай буса, дарман иче буса, о адам оразадан къутула. О кафарат чыгъарып къойса бола. Амма намаздан бирев де къутулмай чы. Бугюн биз паралич болуп ятып къалса адам уьюнде, шо адамны башындагъы гьакъылы ишлей буса, айтгъан затын англайгъан адам буса, шо адам ятгъан ерде этме тарыкъ дей намазны. Шо адам ойлашма тарыкъ, мен шулай эте тураман, шулай эте тураман деп айтып, Аллагьны эсгерме тарыкъ деп айта. Бизге намаздан къутулма ёл ёкъ, къардашларым. Валлагьи, биллагьи, намаз деп айтагъан зат, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда бек азапгъа тутагъан зат. Неге азапгъа тута Аллагьу Таала? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала бусурман адамда, муну Абдулгьажи сёзню ичинде эсгерген буса, сиз эшитген бусагъыз, адам, бусурман адамда, капир адамда айырагъан затдыр деп айта. Эгер де адам, мен бусурманман, алгьамдулиллагь деп айтып, оьзю намаз къылмай буса деп айта, о адам пасыкъ дей, бусурман тюгюл о адам дей. О адамгъа бусурман деп айтма ярамай дей. О адамгъа айтма тарыкъ дей пасыкъ деп айтып. Амма адам токъташып, валлагь, мен намаз этмеймен, шо намаз этме тюшеген зат тюгюл деп айтып шо адам айтса, шогъар капир деп айтма тарыкъ дей шо адамгъа. Эгер де 15 йыл битген яш деп айта. Бизде шариатда юрюмей чи о. Биз болгъан чакъы бизин Пайхаммар алайгьиссалам дини не затдыр? Рагьмулулукъ, адамгъа яхшылыкъ этмек. 15 йыл битген гьакъыл болуп болгъан яш, мен намаз этмеймен, этме тюшеген зат тюгюл, тарыкъ зат деп айтса, шо яшны оьлтюрген булан гюнагьгъа тюшмейдир дей адам. Шону шариатда оьлтюрме гёрсетедир деп айта. Муртат деп айта, динден чыкъгъан адамдыр дей, арт берген адамдыр деп айта. О адамгъа яшамакъдан эсе оьлмек яхшыдыр дей. Биз этмейбиз чи ону. Бизин яшыбыз буса да тилеме къарайбыз, аявлу балам, эт гьари деп. Агъабыз буса тилейбиз, инибиз буса тилейбиз, къызардашыбыз буса тилейбиз. Аллай эсе этигиз гьари, намаз этсе шо яхшылыкъ бола деп айтып. Шо заманда да биз айта туруп да намаздан хантав болабыз, о адам нечик болмагъа тарыкъ? Шо ерге гелип бир оьлешеген зат болса, машин булан, шо да гьавайын оьлешеген зат болса, яда уллар болса, авул хоншулар чабып барды аламса, арасындан бириси къалып къалса, шо алгъан адамлагъа шо алмагъан гиши хантав этип айтажакъ. Ба, я шо ерге ун гелген заман бизге айтмай ярамай бир къап ун алмагъа деп айтажакъ. Я биз де шо саялы айтабыз чы, къардашларым. Мени къабурума Жаппар якъмай, Жаппарныкине мен якъмайман. Гьар адам оьзю этген амалына гёре болажакъ къабурда. Бугюн не затдыр бизге яхшы? Валлагьи, биллагьи, къардашларым, эс табыгъыз. Бугюн тавба этсегиз, биз этсек тавба. Эй Аллагь, мен шулай гюнагьны этип тургъанман оьмюрюмде. Мен бугюнден сонг шу дагъы этме де этмеймен шу деп бугюн къайтса, валлагьи, биллагьи, шу адам шу тавба этип, бир намаз къылгъанча шу адам оьлюп къалса, шу адам женнет ягьлю адам. Она гьана талайлылыкъ. Она гьана талайлылыкъ. Амма биз тавба этмеген кюйде, тангала, бирсигюн, экинни, макиши деп салып турсакъ, биз оьлюп къалажакъбыз. Амма бизин Аллагьу Таала къыямат гюн къабурдан башлап, жан алмакъдан башлап гетежек бизин ишибиз. Я арты битмеген женнетлер, жагьаннемлер, арты битмеген затланы биз артгъа теберип, дюньяны биз алдамагъа ярамай, къардашлар. Валлагьи, биллагьи, бары халкъдан яхшы мен де сюемен кеп этмеге, ичмеге. Неге сакъланма тарыкъ чы? Аллагь айтгъан: «Эй, Мугьаммад, шу дазудан сен чыкъма», — деп айтгъан. «Шу сен ичкини ичсенг, шу женнет ичинде болагъан ичкиден сен ичмессен», — деп айтгъан. «Эй, дюньяда турагъан заман сен зина этме, шуну этсенг, мен сагъа шулай азап берермен», — деп айтгъан. Дазу деп айтагъан зат. Шуна къарагъыз, границадан чыкъмагъа къачып, мангалайыгъызгъа уруп оьлтюрежек. Чыкъма къоймажакъ, къарап турагъан адамлар бар. Мунда ёкъ чу олай адамлар. Аллагьу Таала айтып къойгъан бизге, ихтияр берип, шулар мен айтгъангъа тынглай экен деп айтып. Биз, значит, этмей бусакъ шу затланы, биз гюнагьдан сакъланмай бусакъ, намаз къылмай бусакъ, жумагъа бармай бусакъ, Аллагьны шо къызыл хызы бар чы салгъан, граница деп айтагъан, шондан чыкъгъан адамларбыз биз. Ярамай, къардашларым. Бизге тавба этмеге тарыкъ. Бек гьакъыллы болмагъа тарыкъ. Бугюн къойсакъ биз, она шо зат бизге лап яхшы. Неге, бир адам болгъан, мен кёп хабар зат болмаса да айтып къояйым, айры зат шуда. Бир гиши болгъан деп айта, оьзю адам оьлтюрюп тонап турагъан. Бу адам гьёкюнген деп айта. Я, къачан болгъанча шу къанны ичинде турайым, урлап турайым. Яшым да ёкъ, башым да ёкъ. Ялкъдым шу затдан мен. Шу адамлар этегенин динге къайтар эдим, яхшы болар эдим. Ялкъдым шу затдан деп айтып ойлаша деп айта. Бар дей бир англай затны англайгъан гишиге. Олар айтды дей: «Мен шулай гюнагь иш этип тургъан адамман. Олар 99 адам оьлтюргенмен мен. Урлагъанман, тонагъанман. Гьали энди къайтма сюемен, магъа ёл бар экен», — деп айта. О гиши айта: «Бугъар, сагъа ёл болуп барамы? Сен шу 90 адам оьлтюргенсен, сен жагьаннемдесен», — деп айта. О, жагьаннемдесен, эте де, дамп деп оьлтюрюп оьлтюре. Оьлтюрюп, онда оьлдю бу. Сонг бирдагъы бара, бирдагъы акъгъа ишеп, акъда бара бир юртгъа. Баргъан заманда айта бугъар: «Мен шулай къайтма сюемен динге. Не этегенни билмеймен. Кимге барсам яхшы, ким мени тюзлеп бола?» — деп айта. Юрт адамлар айта: «Олар, шонда барсанг, бир охугъан гиши бар, шону янына бар гьали», — деп айта. Шо гишини янына баргъан заман бу айтды дей, шугъар айтгъан йимик: «Мен шулай кёп адамны оьлтюргенмен, тонагъанман, яман зат этип тургъанман. Гьали энди къайтма сюемен, магъа ёл бармы экен?» — деп айта. О заманда о гиши айтды дей огъар: «Неге болмай ёл?» — деп айтды дей. «О якъгъа бурул гьали», — деп айтды дей. Гюн чыгъагъан ер гёрсетди. «Бу якъгъа бурул гьали», — деп айтды, гюн батагъан ер гёрсетди деп айта огъар. «Гёремисен шу эркинликни?» «Гёремен», — деп айтды. «Шолай эркин рагьмулу къапулар бар Аллагьны», — деп айтды. «Къыямат гюн болмай туруп, олар ябылмай», — деп айтды дей. «Къыямат гюн аламаты болмай туруп. Шо ябылгъанчагъа сен тавба этсенг, бары да этген гюнагьларынгдан гече Аллагь», — деп айтды. Бу гиши сююнюп айтды дей: «Я, не этме тарыкъ магъа?» — деп айтды дей. «Сагъа бир зат да этме тарыкъ тюгюл. Шо юртну гёремисен?» — деп айтды дей. «Гёремен». «Шо юртда бусурман адамлар яшай. Шолар Аллагьгъа къуллукъ этеген. Шоланы янына барсанг, шолар этеген затны этип турсанг, сен женнет агьлюсю адам», — деп айтды дей. Бу гиши шо ерде ташлап хынжалларын да, бары да яман затын да, окъларын да тутуп башын, атыны башына юрюме башлайды шо юртгъа багъып. Барагъан заманда ёлда оьлюп къалды дей, билмей. Ёлда оьлюп къала ат булан. О заман Аллагьу Таала йиберди деп айта Азраил малайик булан 70 000 малайикни. Азраил малайик булан. Рагьматны малайиклерини, азапны малайиклерини. Азап береген малайиклер де женнетге алып барагъан малайиклер де, жагьаннемде алып барагъан малайиклер. Адамны жанын алгъан заманда, биз гьали оьлюню нечик алып барабыз, къабургъа алып барагъан заманда жыйылып юзлер булан адам. Шолай малайиклер жанын алып гетеген заманда, кёкге арвагьларын алып гетеген заманда, шолай малайиклер жыйыла деп айта. Шолай жыйылгъан заманда, шолай малайиклер гелип, шо жаны о гиши чыкъгъан ерге барып токътагъан заманда, эришивлюк болду деп айта малайиклер арасында. Рагьматны малайиклери айтды дей: «Бу гиши тавба этген, бу женнет агьлю, муну биз женнетге алып барабыз», — деп айтды дей. Олар айтды дей, азапны малайиклери: «Олар, бу гиши оьмюрюнде бир яхшы зат да этмеген, муну биз жагьаннемге алып барабыз», — деп айтды дей. Аллагьу Таала айтды дей Жабраил малайикге: «Я Жабраил, бар шо адамланы арасында гьукму эт тюз кюйде», — деп айтды дей. Жабраил малайик гелип тюшюп айтды дей: «Гьей, Рагьманны малайиклери де, азапны малайиклери де, — деп айтды дей, — булай этейик, сиз айтагъан эришивлюк болса, мунда зат болмас», — деп айтды дей. «Шо адам оьмюрюнде яхшы зат этмеген, амма нияты бар эди, — деп айтды, — яхшы. Амма нияты бар эди яхшы. О саялы биз булай этейик», — деп айтды дей. Аллагьу Таала уьйретмесе, Жабраил малайик де айтмай ону. Аллагьу Таала йиберди деп айтды дей. «Шу оьлген ерден, — деп айтды дей, — шу адам йыгъылгъан ерден санагъыз, — деп айтды дей, — шу яман юртгъа да оьзю турагъан. Арасын санагъыз, — деп айтды, — расстояниясын. Шо яхшы юртну да санагъыз арасын, — деп айтды. — Шу гиши къайсы юртгъа ювукъ буса, шо адамлардан этербиз шуну», — деп айтды дей. Малайиклер рази болду дей о заманда. Жабраил малайик билмей де ону, Аллагьу Таала айтып да шо ону йиберип. Оьлчеп къарады деп айта арасын. Яман юртну да, яхшы юртну да арасын. Яхшы юртгъа деп айта, бир къариде, муна шулай тирсек, ярым метрге ювукъ болгъанда деп айта. О заман Жабрайыл алайгьиссалам айтды дей: «Алып барыгъыз муну женнетге», — деп айтды дей. Я къарагъыз, къардашларым, биз шолай оьлюп къалгъан заманда, шолай чаныбыз шолай талай болгъанын биз билип болмайбыз чы. Неге, бизин тавбабыз ёкъ, гьёкюнмеклигибиз ёкъ. Бугюн мен айтсам, мен ичмеймен бугюн деп айтып, тангала мен ичсем, о тавба болмай. Яман урлаймусам, мен урлап турагъан адамсам, тангала мен дагъы урламажакъман деп айтсам, тангала бирдагъы урлаймусам, о да тавба болмай. Тавба нечик бола, къардашларым? Тавба бола: «Аллагь, мен гюнагьлар этгенмен, башгъа бугъар айтма тарыкъ тюгюл, огъар айтма тарыкъ тюгюл, яда молланы, къадини янына барма тарыкъ тюгюл тавба этмек учун». Гьар адам оьзюню гюнагьын биле. Валлагьи, биллагьи, яман затын да биле, яхшы затын да биле адам оьзюню. Унутмай ону. Ойлашып: «Аллагь, мен шулай зат этгенмен оьмюрюмде. Эй Аллагь, менден геч къой гьари. Бугюнден сонг шу затлагъа мен дагъы къайтмайман, Аллагь», — деп айтып, шу сёзлени айтып, шу сёзлеге сиз дагъы къайтмай болсагъыз, она гьана сизге тавба. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин бугюн ойлашып, шулай тавба этип, исламгъа, динге къайтып, талайлы болгъан гьалда «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, шо гишини оьлген адамлардан бизин барыбызны да Аллагь. Я Аллагь, Аллагь рази болсун. Я Аллагь, Аллагь рази болсун. Бек рази болсун.